Ah, cako iko lah caro makan roti. Ha? Cara makan roti yang baik dan benar. Ya. Lain lah mode. Kita dah ada kopi dan semua. Iya. Agak-agak lah manitiak jo kalian ni. Ah. Makasih, Lan. Rokok. Kok den yakin, ah, pemirsa kan nyo komen rokok ko, ah. Ah, rancak den caliak yang mano kan? Ah. Angek aku ko rokok, ah. Mano si Ngalang ni? Rokok Jawa. Ko pemirsa, ko rokok kami lah. Lah, ko rokok kami. Ah. Ado caliak lain tu ni, ah. Ni ado caliak lain tu ni, ah, lasai ni. Ado dak? Berarti gitu kan, no? Ah. Den tahu, pemirsa ka ngomen-ngomen rokok ko bakul ca den caliak yang mano. Bara den caliak? Oh, tu, sadang dak bisa di pagarahan kini nah, pemirsa. Sadang putus cinta. Sadang putus cinta. Lah, bye-bye ya. Ni, peluk ni. Peluk mesra ni. Tak kau ni. Aku jua je tampat ni kata. Yang panci dah tangah parang, ah. Slow-mo dia kekok-kekok tu, ah. Tabayang raso dia kan. Eh, tabayang dah. Ah. Dia kekok dah jadi ayek batu, ah. Ayo, kekok. Nek, dia ada gor, Nek. Bo dia nyo pokok sampai tak itu ya dah. Sudah malam, mah. Indak, kini permasalahannya apo itu? Tolong jelaskan ka pemirsa kah. Dia ada go kini kau dak mau senyum gitu kan. Tidak ada lah. Kau jawab. Ngah, kada apa ngah. Bo. Hari jadi puasa sok-sok bakadak-kadak lo. Lah sudah kini, lah sudah kini, lain gitu lah. Duo hari jadi puasa ni dah. Eh, dak ado salah bang nak. Kopi dak nyo buek. Dak ado apo dak. Nan kapatang. Oleh. Ah, tadi dah dapek nak, ah, tadi. Oi, tolong tali, ciak, oi. Rancak sih. Lah keku dah pemirsa. Lah keku hari je lah. Pasrah lah lah. Lah nyonyok ketu pemirsa. Patah-patah jawi ketu kan. Aduh. Aduh, cipir jawi tu. Orang kenikmatan terasa. Ni. Oh, itu panyabek dak? Deko dak mah senyum. Ya. Jadi dak dapek ah tadi? Ini manzum tu ke medit. Rancak background siko ni ah. Background macam ah. Dah nokak, Rai. Karate rokok dah. Ketu nah puas 2 hari tu. Eh, atu, ah, munci dak di sinan, nenek duduak tadi nah. Isi dah. Ah. Kok dah jadi bos kah? Dah sukses dah si ah. Ah. Sembarang karajo dak buliah baranti dah, dah, dah. Lah, dah, dah. Lah, dia kejam lah ni, eh. Kalau Pak Ngah mau jadi bos kan, dak ado buek-buek aia, dak ado basa-basi kan. Ndak. 2 hari di bos, dah sahari di bos dak buliah urang baranti dah. Bos, bos, oh, gah. Bos, oh, gah. Alah bisa mangaji urang. Mangaji urang bolah, gah, ko dah iyo lah kacau urang. Oh, iya. Tambah jijik urang ka udah ni. Udo iduik lah bansek, urang lah bajiyo. Samuak, eh. Samuaknyo. Ha. Apolah kok teka adego tu kan? Nah. Tu banyak heater kini nah. Lah cayo dah ni dah. Di mana? Heater, heater, heaters. Heater ada. Para pembenci. Sudah. Mungkin dek ku nak salai ku ada nyak kamera ada dah. Ada salai kan dia. Lantak cik ku. Ku lalu lantak cik ku sanak. Ku tahu lah kalau ikut. Cabuak, cabuak, Nek. Kan tapuak. Iko cabuak sama ada sanak. Kan bako, Nek. Iko dah pulang lah kan ni. Iko kan dah terekan iko lah. Oh, gini. Iya. Kengku siapa sih? Lai dak nampak karak di nenek deh, baru lah meletup lah sarawa. Macam buset aku. Dia dak marapong-rapong kan? Dah, iyo dak masih cak lah, yo lah, dah, iko dak kesleting lah. On muko dah. Ada kaki tu merah. Hilang, hilang. Kaki jadi terbesar aku. Hilang ulah, ah. Nyesem-nyesem dia dah kan. Oh, kira-kira. Lah merah aku dah. Tolong aja tu je, Nek. Iyo, ni lah, Kak. Pergi teka tu ni, ah. 2 hari jadi juragan lah, jadi saya. Tak tolong, ah. Lah, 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 tolong. Kado kato-kato tolong tadi. Eh, jan di siko lah, lai. Oh, dak siko lah. Dah masuak sinan lah. Oh, ni main keko main cara. Makasih, Nek. Ya. Lai dak mancarak doh kini ni, doh lah pakai galeh ni. Lah. Jan buek bangih netizennyo ni. Awak kok tingga di rumpun batang ko dah. Kamari udah ah. Tak bagaleh dah, tapi ado yang ngek ah. Kamari udah ah. Hilang gak dah. Mari udah. Tak hilang gak dah. Kalau tingga di rumpun batang mah. Betul. Tak bagaleh dah, tak hilang gak. Kok keting tadi? Pokok caliak baji nah, baji sunah baji ah. Dia batang kan keko dari ni kak. Ha. Wak tak, wak rambah tampek rueh siko. Ha. Nanti kan tingga keko di dah dah. Iyo. Aku kan galeh jadi dah. Oh, lah sadang tu lah. Batang. Batang. Ah, ni kan kau cemporong apa lah? Oh, cemporong tak perlu lah. Dah. Ha. Masih yang ngek ni masih bulu kan. Ha. Ah, tu kan ado apo, Wak? Apo, Wak? Apo? Miang. Kami miang ka rantiang, ah. Saya dipipet. Itu yang urang-urang tingga di rumpun batang tu, sa, gitu. Ndak, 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 yang ngek tadi di ma latak? Kan bisa di apo tu? Jo di apo? Ah, pikilah sorang. Ado pokok harus dia rueh batua lah minum. Buat minum langsuang dari tampek mabuk dah. Ni yang ngek tu. Wah, tingga di yang ngek kau pakak. Aku mangkuak. Wah, tingga di yang ngek. Oh. Ku rumah dakek rumpun batuang. Ah, iyo, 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 iyo. Ti yang ngek pilado. Iyo, iyo, iyo. Ti kek apo yang ngek tu, ah? Iyo. Ti yang ngek tu iyo batuang. Iyo. Itulah. Betul lah, Dego lah, berarti apo kini nenek sadang kecewa patah hati kini ni, eh? Ya, Nek? Kita akan prank ya, guys. Kita akan prank Dego ya, guys. Biar dia terlena nanti ya, guys. Ada bulu satu yang paling dia sayang, guys. Ada di dada, guys. Kita cabut setelah dia tidur ya, guys. Saksikan di part 2 nanti ya. Ada bulu kesayangan tu, wah. Iyalah. Cabut ko, Nek? Cabut ko. Part 2 ya, guys, part 2 jangan lupa nonton ya. Jadi, itu ko bulu kesayangan Dego. Ya, bulu kesayangan Dego, cabut ko. Ada si kucing ko. Tahu lah Melayu ya, aneh lah dunia pemirsa. Sakik tu se tebus sebenarnya. Lah, kau iyo ah. Lah. Lah. Kau tunggu lah, lah, berarti tu kan? Yo, part 2. Aku rekam liak.